potong pucuk. Sudah tumbuh pucuk baru menjadi 4 cabang. Yang awalnya 1 cabang menjadi 4. Nah, ini semua potong pucuk. Dan ini setelah potong pucuk hasilnya. Banyak tunas-tunas baru. Nah, itu bermunculan. Ada contohnya yang sudah berhasil. Ini dari 1 tunas menjadi berapa tunas ini? Banyak ini buahnya. Nah, ini tidak banyak makan tempat dan terbukti berhasil. Awalnya potong pucuk, jadinya banyak cabang yang tumbuh dan ini adalah berbuah semua dan ini ada cabang baru. Oke, ini kopi robusta. Oh.